Živijo, živijo, dragi moji. Pa smo spet skupaj. A se vidi, kje sem? To je moja pisarna. A je fajn, ne? Malo še počakamo, da se naberemo. Pokličemo Nenada. Ne gre še. Aha, živijo Nenad. Evo, pošljemo prošnjo. Hej, hej. Živijo, živijo. Hello. Ćao! Ćao. Jao, što je tebi lepo na moru. Ja, gledaj, evo. Jao, divno. Nema nikoga nigdje. Divno. Stvarno je divno. Dokle ostaješ Evo. ti tu? Do petka. Wow. Tonica, živijo Tonica, jer v petak imam nekak, v 6 večer imam, ne znam kako kažete, ženski kruh. Aha, razumem, da. To še žene dobiju i ne znam šta će biti jer idem prvi put. Super. A inače bi još ostala, ne znam, do subote, nedelje. Sad su kod nas u Sloveniji djeca imaju jedan tjedan. Da. Zato smo ovdje. I to ti je moja kancelarija, gledaj. Divno. Ovdje gore stavim telefon, sad sam imala Zoom. Divno. Tako da, evo, to je divno. Dobar dan, Tonica. Ja ću dobiti u zadje, ja. Kako je kod tebe, Nenad? Super, radno. Ja se spremam sljedeće nedelje na put, tako da bit će svašta nešto novo. Aha, kamo ideš? Pa idemo u Beč, standardno. Idemo u Beč, tako da, eto, radim s ljudima i eto, ništa nešto posebno, ali stalno se nešto dešava, što je važno. Ja. Kako radionica ona za koja... Super, radionica, ostalo je još samo malo mesta, bukvalno možda 2-3. Biće baš dobro, stvarno, 6 nedelja onako transformacije, baš dobre. I jako se radujem, a najviše se radujem što dolazim u Sloveniju i to se bliži. Bliži nam se naše predavanje i verujem da će tu biti stvarno super, jer nemoguće ako smo uživo sa ljudima da ne bude super. Da. A stvarno je uživo je drugčije, ne, nego ovako, ne? Jeste, pa ipak se osjetimo, mislim, i ovako može, ali uživo je mnogo bolje, jače se osjeti energija i uopšte, tu smo svi zajedno, Da. Evo, lep pozdrav sem. Danes bomo z Nenadom govorila Nenad mi je prej rekel, da se to pri njih reče svrha života. Se pravi o našem poslanstvu, govorila bomo o tem, ali delujete na teh področjih tako bi lahko delovali, oziroma zakaj ste prišli na zemljo, kaj je vaše poslanstvo, kaj je res vaša dušna pot, vaša srčna pot, ali jo upravljate, ali jo ne upravljate, ali ste srečni v tem, kar delate, ali niste srečni, in bomo o tem malo govorila. Evo, stoji! Barbara, živijo Barbara. Se pravi, če pogledate mene, jaz živim svoje poslanstvo. Ok, sem na morju, delam, služim denar, lepo mi je, v glavnem lahko grem kamorkoli po svetu in delam to, kar me res veseli. Delam coachinge, recimo včeraj sem imela en coaching, danes imam posvete brezplačne, danes smo že posneli en Zoom, zdaj smo z Nenadom pa z vami skupaj. Se pravi, to je to, to je moja pravljica. Včasih ni bilo tako, sem tudi jaz hodila v službo, v 2 službi, delala za tisto minimalno plačo, ko vse skupaj ni bilo nič, nisem mogla iti niti na morje, niti otroke kam odpeljati. Danes pa živim svojo pravljico,
in točno vem, kam grem. Ne? Se pravi, to je šele začetek moje pravljice. Ne? Predavam po celi Sloveniji, predavam po Hrvaški, imam svoj avtorski program Pot do sreče in notranjega miru. In to je moje poslanstvo. Ampak kdaj sem slišala ta klic sem pa slišala v meditaciji. Ta klic boste slišali, ko boste umirili vaše misli, vaš ko boste, in takrat to lahko zaslišite. In tudi Nenad, recimo, on je pa trener PEAT metode, se pravi, lahko se k njemu upišete, jaz sem se upisala, sam še nič ne delam, ampak bom zatrenirati PEAT metodo. Se pravi, da postanete, tako je Nenad, recimo, učitelj, živjo Katja, učitelj te PEAT metode, trener PEAT metode, je iz Beograda, iz Srbije, hod malo na Dunaj, zdaj pride v Slovenijo, se pravi, živi svoje poslanstvo, dela z ljudmi po PEAT metodi. To je krasna metoda, ki vam v parih minutah, 15, 20, 1 uri največ res spremeni vaše življenje, realnost, ker iz ene realnosti, v tisti, ko ste trenutno nahajate, s pomočjo njega, greste pol v sebe, on vas vodi, v trenutku greste v drugo realnost. Se pravi, mi dva oba živiva svoje poslanstvo. A je tak, Nenad? Da, upravo tako. Malo jim popričaj o tome, kako ti živiš i kako si do toga došao, da danas stvarno živiš život ekspanziju. Jeste i to se nije desilo preko noći. Naravno da sam i ja radio stvari, poslove gde nisam bio baš zadovoljan. Mislim, jeste meni u tom trenutku bilo okej, ali ja sam znao da to nije to. To nije ono zašto sam ja ovde došao. I onda radom na sebi upravo, uklanjanjem tih tuđih nekih uverenja, pravila, kako treba da se živi, da mora da se radi u firmi, sigurni posao i tako dalje, mislim što svi negde nosimo. Došao sam do toga da stvarno prvo otkrijem svoje talente i da onda krenem to i da živim. I sada, kao što Nataša kaže, potpuno sam slobodan, što je najvažnije u životu, da budete slobodni i da stvarno ono što radite ne gledate kao, ja ne osjećam da radim, da imam posao, meni je to nešto što bih radio i besplatno, jednostavno to je ono što ide iz mene i to je vaša svrha. Zajedničko je da je svima nama svrha da služimo drugim ljudima. Sad, svako na svoj način i kroz svoje talente. Vi možete da budete i frizer, a da živite svoju svrhu. Možete da budete i, trgovac, a da živite svoju svrhu. Znači, najvažnije je da vi u sebi osjećate da ste to vi. I da jednostavno, ako ne znate kako to da otkrijete, meditirajte, lepo je rekla isto Nataša, a uvek se pitajte šta je to što bih ja radio i besplatno? Da mi niko ne plati, ali ja bi to i dalje radio. Zato što je to moja svrha. I sjetite se kad ste bili dete, čega ste se igrali? Šta ste se pretvarali da ste? Znači, igrali ste se stalno nečega. Sad sam učiteljica, sad sam doktorka, sad sam, znači, sjetite se gde ste, u čemu ste to uživali kao deca i to će vam dati jasan smer šta je vaša svrha. Znači, to najbolje možete da osjetite u sebi. Svrha se ne razmišlja i ne odlučuje se o tome umom, znači smišljanjem. Ne možete vi da smislite šta je vaša svrha, nego morate da osjetite. Znači, to su najčešće vaši hobiji, ono što radite iz ljubavi i ljudi često greše kada misle da ne mogu da žive od svog hobija. I tu zapravo blokirate sami sebe, jer mislite da je to nemoguće, da vi ne možete da zaradite novac od svog hobija, ko će sad baš od vas nešto da kupi, ili ko će baš sad vas da sluša, ili da dođe kod vas na predavanje ili bilo šta. Ali to su samo vaša ograničavajuća uverenja. I kada upravo kroz PEAT metode sklonimo ta uverenja, vi ste slobodni onda i vi stvarno
dopuštate onda sebi da živite svoju svrhu. Da osjetite prvo šta je to, a onda i da preduzimate korake da se to i desi. I to je jedini put ka srećnom životu, ka ispunjenom životu i jedini način da budete zadovoljni. Dok god ne živite ono zbog čega ste se rodili, uvek će u vama biti nezadovoljstvo. Uvek će vam nešto faliti. A to što vam fali ste vi sami sebi autentični. Znači da živite ono stvarno zbog čega ste došli na ovu zemlju. Ali ja bih rekla i ovo, ću ja na našome, pa sve je naše. Živjo Jana, živjo Maja, sem vas vesela, dajte kak srče, kak like, če je ok, če se v redu sliši, če razumete, lahko postavite vprašanje tudi spodi, bom z Nenadom odgovorila. Se pravi, kam je zdaj prišlo na misel, ko je Nenad govoril? Hvala za srčke, hvala, vračam. Ena moja punca v mojem programu, imena ne bom povedala, končala je že moj program Pot do sreče notranjega miru. Bila je brezposelna takrat, ko se je vpisala v moj program in njena največji užitek je bilo sestavljanje puzl. Evo, to je bil njen užitek. In ona niti za milimeter ni videla, da bi to lahko bil njen posel ali pa da bi lahko s tem služila denar. In s pomočjo coachinga, se pravi, jaz sem res dobra v tem in hvala za srčke, hvala, živjo Marjana. Jaz sem res dobra v tem, da ljudem pomagam poslanstvo tekom programa, drugače to ne gre za tega, ker rabite na nič koliko vprašanj odgovoriti. Se pravi, lahko skupaj odkrijemo poslanstvo. In kaj je ta punca naredila? Se pravi, z slabo vestjo je te puzle sestavljala, moram še to narediti, kaj bo oče rekel, kaj bo to, kaj bo ono. In s pomočjo coachingov, ko smo jih imeli, 1 na 1 smo delali, je danes ima ona delavnice sestavljanja puzl. Njo je prišla gledati neka svetovna, ne vem kaj, v sestavljanju puzl, je prišla na njeno delavnico in jo podprla. Naslednji korak, ko sem ji svetovala, je, dej pošli v knjižnice svojo ponudbo, ker imajo svojo mailing bazo, da ti bojo pomagali pri promociji. Ona ima danes v knjižnicah že svoje prve delavnice sestavljanja puzl in različne igre se pol še zraven igrajo. Menjajo si puzle, a vidite, njeno največji užitek je postal njen kruh, njeno osrečuje s tem druge ljudi. Druga punca v mojem programu ni vedela, zakaj je tu na zemlji, zakaj je to. Danes vodi ženske kroge, danes ima delavnice po Celju, po Rogaški in se je tu noter našla, da je to ona. In če ne boste odkrili, kdo ste vi, boste zboleli. Je istina, Nenad, zboliš. Jaz sem dobila glas, ako nečeš predavati, čičeš se razboli. To mi je bilo jasno, ali kako si rekel, brezplatno. Se pravi, jaz sem 2 godine, Nenade, svaki petak besplatno predavala. Mogla frizuru, šminku, odječu i dogodilo se da nije bilo nikoga, znaš, a ne samo jedan put, više puta. A ja sam pogledala gore i rekla, iako me ne šalješ nikoga, ja ću ovo raditi do kraja života. A razumeš? To je moja strast, to sam ja. In zato vas res lepo vabim vas z Nenadom na predavanje 19. marca. Opis, prijava na dogodek je nujna, ker je število mest omejeno. Na tem videom imate tak plavo obarvan, kliknete gor, imate vse informacije o dogodku in pridite, da bomo skupaj iskali to vaše poslanstvo. Možno se nakupa tudi vi postopnic, ker pa 1 uro se z nama pogovarjate, vprašate, kar hočete, ob kavici, čaju in tak naprej. Nenad, što bi ti rekel? Može preko noči ali ne ide preko noči. Ako čovjek radi na sebi, če boste delali na sebi, pa če boste hodili na taka predavanja, ko jih imamo midva, pa če boste si pomagali spejati metodo. Zakaj je to tak pejati metodo, tako pevam? Zato, ker je res dobra metoda. Zakaj opevam svoj program? Zato, ker vem, da je fantastičen program, ker imam dokaze za to. A ni res, Nenad?
dva imamo dokaze, ti svoje ljude, ja svoje ljude s kojima radimo. A prvo imamo dokaze na sebi. Prvo smo sebe transformisali. To ti je najveći dokaz. Meni više od toga ni ne treba. Jer znam ko sam bio pred 10 godina i kako sam živeo, a znam ko sam danas. Znači, prosto otvaraju se... Pred 7 godina sam ja željela napraviti samoubojstvo. Evo. Da, naravno. Najbolj žalosten človek na svetu, najbolj osamljen, katastrofa. Danas živim svoju svrhu. Tako je. I velika je stvar da čim se vi pitate šta je moja svrha, vi ste već super napredovali, vi ste već na pravom putu, jer najveći broj ljudi živi uspavano, oni ni ne razmišljaju uopšte šta je moja svrha, oni jednostavno samo žive ko roboti i idu tako kroz život, razboljevaju se, teško im je i ne pitaju se uopšte. Ali čim se vama već pojavi pitanje, je li ovo život, šta je ovde uopšte život, zašto sam ja ovde, je li ovo život da se rodim, radim, odem u penziju i umrem. Ja sam se to pitao još davno. I onda kada krenete u potragu za svojom svrhom, vi ste već veliku stvar uradili. Znači da će vam se pokazati definitivno šta je. Upravo ono opet što je Nataša rekla, samo pratite svoju strast. Šta je to što kad vi radite stane vreme? Jednostavno pogledate na sat, prošlo je 3 sata, kad pre? Znači, to je vaša svrha. Nema dalje. Ako ne znate šta sa tim hobijem da uradite, kako da to sad sprovedete u delo, evo tu je Nataša s njenim programom, može isto kroz 5 metode to da se super osvesti, kako možemo, takođe ja radim s vama isto i coachinge, gde postavljamo ciljeve, korak po korak, skidamo petom naboje sa tih koraka da vam bude što lakše da ih uradite i vi dolazite do svoje svrhe i to stvarno postaje onda vaš život. Ne vaš posao, nego vaš život. Vi to živite i plaćeni ste za to što živite. I to je fenomenalna stvar. Mislim, ja to sada živim i stvarno, ja mogu isto što kaže Nataša, mogu da radim odakle god, sve radim online, kad ja hoću, kad se ja organizujem, kad ja sebi napravim raspored, ne zavisim ni od sistema, ni od države, ni od vlasti, znači uopšte me ništa ne zanima. Imam svoj sistem i svoje vrednosti i jednostavno to je jedino što poštujem. I takav život stvarno vredi življenja, znači kada ste slobodni, kada uvek radite ono što želite, i to je negde i definicija obilja. Ljudi misle da je obilje samo novac, ali ne. Obilje je upravo stanje da možeš da radiš ono što želiš, kad želiš, s kim želiš, koliko želiš. To je obilje i to je sloboda. Naravno, to prati i novac i sve drugo. Tako da, najvažnije je da shvatite šta je to što vas vozi, što osjećate veliku strast i da to pretvorite u svoj život zapravo. Ja, super, Nenad si to rekel. V glavnem, jaz imam še eno vprašanje za vas. Tekom življenja, recimo, ali pa tako bom rekla, če še ne živite tega, kar bi želeli živeti, če še ne delate to, kar bi želeli, pa sploh ne veste, kaj želite, je meni en človek enkrat rekel, Nataša, kaj je tisto, v čemer uživaš? Pa jaz takrat nisem uživala v ničemer, nič, pa ni tega na svetu, da bi meni bilo kaj fajn delati. Kaj je tisto, kar rada delaš? Nič rada ne delam, ampak takrat sem res mislila, da nič rada ne delam, ne? In pol je rekel, vsega ne vem, je rekel, le veš, ampak sem vedela, če mi je on rekel, da vem, zato, ko sem ga poznala, vedela sem, kaj dela, da je že nekaj na tem, da vem. In sem razmišljala, zdaj pa pazite, rada hodim v hribe. To je bil prvi odgovor. Meni ni bilo jasno, kako lahko s tem služim, če hodim v hribe. Sploh se nisem v to poglabljala. Druga stvar je bila, rada obrezujem sadno drevje. Rada nabiram čaje. Rada, ne vem, kaj sem še pole, 3-4 stvari sem našla. Ampak danes to živim, dragi moji, čaje za sebe nabiram, pa delim jih, ampak jaz grem v hribe lahko vsak dan.
pa imam coachinge iz hribov, pa imam terapije iz hribov, pa delam za program, pa pišem nov program, pa pišem knjigo in tak naprej. To vse lahko počnem iz bilo kjerga koščka sveta. Se pravi, meni je bila prioriteta zgraditi si časovno svobodo. To pa pomeni, da nisem nikjer na nobenem mestu vezana, da nimam nikoli več v življenju enega prostora, ko moram 8 ur noter preživeti, ker včasih sem imela cvetličarno in tak. In zdaj imam za vas vprašanje za tiste, ko ne veste, kaj bi delali še. Če ste kdaj tekom življenja opazovali druge ljudi, pa ste rekli, to bi jaz delal, ali pa tak bi jaz bil, ali pa tako življenje bi jaz živel. Mogoče malo pogledate izven sebe, kaj vas inspirira pri drugih ljudeh. Ker tudi jaz imam ljudi, ko so me inspirirali in so rekli, tako življenje bi jaz rada imela. Ko ga ima Ana Bučevič, predava, uno, drugo, tretje, to jaz hočem živeti. Ampak zdaj bi kdo mislil, da tukaj ni veliko dela. Tu je več dela za to moje poslanstvo, ker pa sem jaz bilo kdaj prej v življenju delala. Ampak z užitkom, z milino, z radostjo, z veseljem to počnem. Ni mi te se zjutraj vstati, danes imam Zoom, danes imam coaching, danes imam posvete, danes imam live, danes imam to, danes moram objavo napisati, rabim to. To je moj stil življenja. A je tak, Nenad? Da. Meni se dešava nekad da imam zakazano recimo 3 za redom sa klijentima, 3 termina za redom. I nekako kad već kao moj pomisli, sad 3 klijenta za redom bez pauze, osjetim se možda malo onako u trenutku umorno. Kad se ta 3 termina završe, ja sam pun energije. Znači taj osjećaj, i to je meni potvrda da ja radim svoju svrhu. Znači da meni to daje energiju, a ne da me troši. I to isto vodite računa kako se osjećate dok nešto radite. Da li ste umorni, da li vam je teško posle toga ili ste se napunili, onako možete da letite. Isto kao što Nataša kaže, meni je danas, evo, prvo imam ovaj live, pa imam klijente. Večeras snimam jedan podcast koji je najgledaniji na Balkanu. Jedva čekam. Znači, neko bi rekao, wow, koliko obaveza. Ali meni to nisu obaveze. Meni je to super ispunjen dan jer radim korisne stvari. Naravno, plaćen sam za sve to. Fenomenalno, stvarno. Znači, ne znam šta drugo. Ako mislite da je nešto drugo važnije u životu, super. Evo, možete da napišete šta mislite da je važnije. Ja mislim da nema ništa važnije od toga. Ali stvarno. Jer se onda sve poklapa, sve se otvara, jednostavno sve vam klizi kroz život, uvek ste na pravom putu, na pravom mestu, sve ide za vas. Kada vi izaberete sebe, kada vi izaberete svoju istinu, da živite svoje talente, tada vas život podržava. I onda stvarno samo idu nove stvari. Tako da, meni se trenutno dešava svašta nešto u životu, neke važne odluke sam doneo i vidim kako mi se vrata otvaraju, jer sam rekao, ako je to prava stvar za mene, onda će mi se sve što mi je potrebno pojaviti. I evo, upravo svedočim tome. Pojavila sam se ja! Prvo ti! A sada mi dolazi sva moguća podrška, znači neverovatne stvari se dešavaju, jedva čekam da se to sve desi, da mogu da pričam javno o tome, a neću sad još dok je u procesu, ali kad se sve završi, vidjet ćete kakve neverovatne stvari se dešavaju kada vi stvarno ste ono koji jeste i kada živite svoju istinu, pa nema za vas, ne postoji tada nemoguće. Jednostavno... Ali trebamo nešto reći. Rekla vam bom nekaj in verjamem, da se bo Nenad strinjal. Se pravi, tudi mi dva še vedno imamo strahove, še vedno, ali pa ne glih kaj velik, ampak ko smo začela, smo imela strahove, smo imela blokade, smo imela prepričanja, ko nama niso služili. Jaz mislim, da sem nam zdaj te besede rekla ko sem šla prvič predavati, pa ko sem šla 10. predavati, pa ko sem prvič live naredila, pa ko sem prvo objavo napisala. Ampak kljub strahovom, kljub blokadam, kljub prepričanjem, ko nama niso služili, smo vseeno to naredila. Ok, in to je ta klic, ko je močen, ker tak ali tak vas režira v vas samih noter. Tak ali tak
na dolgi rok bojo vsi, ko ne živijo svojega poslanstva, zboleli. Zato, ker to te ražira, ti nikoli nisi srečen, ko greš v službo, ko prideš iz službe, nisi srečen. In verjamete, da čisto vsak je prišel oborožen na to zemljo, s talenti, z vesolje vam krije hrbet. Dejte to, če ne znate sami, pridite 19. marca na predavanje, pa vam bomo z Nenadom pomagala poiskati to. Prijavite se k Nenadu mogoče na kako terapijo, če želite brezplačen posvet z Veno, imate gor, če se želite v programu pisati in začnite delati na sebi, da boste enkrat lahko srečni in izpolnjeni. Tako smo midva z Nenadom, midva vam ne lažemo, midva kažemo javno se vsak dan. Nenad na TikToku, na YouTubeu, na Facebooku, vse posod je, vse ga lahko pogledate. Ne? Vse se vidi. Znaš, šta se je dogodilo ovo vreme, kad se nismo čuli? Jedna iz Slovenije, ja mislim, da najpoznatnija od ovih koji predavaju za firme, nešto za firme, neću sad kazati ovdje, za najveće tvrtke firme u Sloveniji ona predava unutra, da. Ima svoje programe. Evo i ona me nazvala ako bi ja radila za nju. Bravo! Ako bi ja za nju, ali ja se nisam odlučila jer bi mi fokus, znaš što je, otišao na njen put nego na moj put, ali izvrsno plaćan posao, razumeš, izvrsno, ali bi mi previše časa išlo u to da... onda bi se stvarno samo na to fokusirala, jer ja sam imao slične, mislim, ne za tako nešto, nego sam radio za druge, i stvarno tada dok sam radio, ja sam radio za Slavicu Skvajer, ali tada nisam mogao da radim za sebe ništa, jer nije ostalo je vremena. I onda ja sam uprkos super uslovima, ja sam to sve morao da napustim, jer osjećam da moj put trpi, da ja stojim u mestu, a to nisam mogao da dozvolim. Tako da, to je sjajno, ali to ti je samo potvrda da radiš pravu stvar i da je ona tebe prepoznala kao kvalitet. Ne bi sigurno svakog zvala. Šta sam ja još videla? Da kad bi bilo to, ne znam, 5 godina nazad ili 3 godine, kad si u onom pomankanju unutra, ja bi rekla da. Hoću, da. Videla novac, videla to. Ali danas, Nataša, je to za tebe? Ne, previše ću skrenuti svojega puta, previše časa, kako to kažete? Previše vremena će ti ići za to, za stranke i za sestanke i tako. A gdje si ti? Ne, hvala lepa. A razumeš? Ne, sve što vredi moje slobode ne vredi. To ti je to. Tako da vsak od vas je prišel na zemljo že z poslanstvom, že s talentom. Če ga želite odkriti, vabljeni 19. marca na fantastično transformativno predavanje v Ljubljano. Jaz verjamem v vas, Nenad verjame v vas. Mija se boma ful dala vse iz sebe in verjamem, da bo res ta dogodek vam spremenil življenje. To je 100%, nikoli več ne boste enaki, nikoli več ne boste isti in to je to. Jaz vas imam rada in vas pričakujem, prijavite se, sam nekaj prostih mest je še ostalo, ker je res lepo. Lepo je, ne, ko si lahko na morju, kako dolgo hočeš in uživaš in delaš svoj biznis in to je to. Nenad, šta ćeš ti reći za kraj? Tako je, ja isto želim da ih pozovem na naše druženje 19. marta, jer će stvarno biti korisno. Nešto tako niste sigurno još doživjeli i iskoristite stvarno ovu priliku koju vam mi pružamo. Vidjet ćete da posle toga mnogi stvari u vašem životu više neće biti iste. Za 35 eura, za 35 eura, Nenad. Jeste, mislim stvarno, toliku investiciju možete za svoj život da napravite. Svaki to može. Da, svako to može, stvarno. Pozivam vas također i da mene ispratite šta radim, imam ovaj isto fenomenalni program od 6 nedelja, isto je još par mjesta samo ostalo. Onako ozbiljna jedna transformacija i čekam vas stvarno, ali pre svega se radujem da se družimo u Ljubljani 19. marta.
Ja, super, Nenad. Jaz vam pa želim, da bi končno začeli poslušati občutek. Kaj vam občutek pravi? Kaj vam pravi občutek? Če vam reče, pejte na to predavanje, pejte čez strahove, blokade in pridite. Če vam občutek pravi, kontaktiri Nenada, on mi bo pomagal, kontaktirajte ga. Sledite občutku. Občutek je pogovor z vašim višjim jazom, z Bogom, z vesoljem, z univerzumom. In občutek vam čisto vse o življenju pove, vse. Ampak če vi ne naredite pol tega, kar vam govori občutek, pol so pa bolezni, pa depresije, pa anksioznosti, pa strahovi, pa panične napadi, pa ni, da ni pride iz tega. Ok, lepo se imejte, Nenade, hvala ti. Hvala tebi, uživaj na moru. Čau, bye bye. Čau. Bye. Addio Ana, addio Milena, addio Ivan, addio Andreja, addio Barbara. Čau, čau, lepo se imejte, addio Katja, srčki, ljubezen, se vidimo, čau, čau, bye, bye.